Тахана вай жимма хьахо лууш дерг عن الصدقة, сагӀина хӀума яларх а, цуьнан дозаллех лаьцна, иштта цунах болуш болу пайданах лаьцна, иштта жимма хьахо хьовсур ду аьлла ойла хилла, хӀунда аьлча вай нах чӀогӀа сагӀина луш долуш долчу хӀуманна тӀехь а, муьлхха болх дӀаболийча а, чӀогӀа сема а бу вай нах, тидаме а бу вай нах, гуттар цхьа ца тоьуш хӀума хилча, бахка а боху, кхин цхьаьнге ма алахьара, дисина долуш долу дакъа ша шен ницкъ кхачахь, дӀа кхочуш дӀахьожур вара, ницкъ ца кхачахь, тӀаккха эр дара ахь олий, иштта семо йойтуш, муьлхха болх ахь дӀабигнарг а, Делан дуьхьа ахь иштта болийчахь а, адам сема карадо хьуна, тӀаккха и дуьненан хӀума вайна ма-хаъара, ца дезаш ца лела уьш, шайна ша болу кхачам болуш агӀонаш кхочушдина болуш ца лела уьш, делахь а Делан дуьхьа дерг шаьш динарг а, и карор дуй хууш а, и лакхаро дуй хууш а цунна лела, иза ийман хиларна билгало ю иза. Цундела иштта оцу сагӀа даларх лаьцна а жимма оцунах хьахо хьовсур ду вай. Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا طيبا». Бакъала а ша Делан дуьхьа сагӀина хӀума елла волуш волу стаг, хурманийн барам, хурма мел жима ю, цуьнан барам бен ма хуьлийла иза. Амма من كسب طيب, и муьлхха ху сагӀа ду цо луш дерг, иза ма ду хьанал даьккхина долуш долу рицкъ ду иза, цхьаьнгара нуьцкъала хьадаьккхина хила ца деза иза, са яьккхина хила ца деза иза, я хьарам болуш болу цхьаьна некъ даьккхина хила ца деза, хьанал къа а хьегна даьккхина долуш долу рицкъ хила деза иза. АллахӀ сийлахь волуш волу къобал ма ца до, хьанал даьккхина долуш долу рицкъ бен. فإن الله يقبلها بيمينه. Бакъала АллахӀа аьтту агӀор алар вай, и аьтту агӀор беза лерам дера, цундела Дала и къобал ма до иза а, ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه. Иза Дала кхиа ма до иза, вай цӀахь дӀатесна цхьа даьхни хуьлийла иза, масаллин далийча, цунна вай уггар дика йолуш йолу юург яош а, сапсо яхъяр вай цхьа юрсто дӀатесна йолуш йолу хӀума, оцу кепара а, уггар дика мел долуш долчу агӀор и вай сагӀина даьлла, и хурмий бен яцахь, АллахӀ и ша йолчу латтош яц иза, цунна хӀун деш ду, кхиъеш ю иза. Къематде даллалц хьуна кхиъеш ю иза. حتى تكون مثل الجبل. И хиллалца сенах тера, лам санна лекха хиллалц, лам санна йоккха и хиллалц. Мел жима яра иза, амма лам санна йоккха хила иза, ял мел йоккха хила ю цунах. كما قال الله تعالى, сийлахь волуш волу АллахӀ ма аллара: ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات. صدق الله العظيم. Вайн иштта а ца хаьа, я оцу лайшна а, сийлахь волуш волчу АллахӀ дохко ваьлча муьлхха лай, цуьнан дохко валара а, дисина дӀадахана долуш долу къинойшна гечдеш, Дала къобалдеш дуй цуьнан тоба. Гечдеш ма ду цӀенна даггара Делан дуьхьа дохко ваьлчхьана. ТӀаккха, ويأخذ الصدقات. Оцу меттехь цо делла долуш долу сагӀа, иза схьаоьцуш дий, и бохург къобалдеш дуй. Бакъала а Дала къобал ма до цуьнан сагӀа. وفي رواية الطبراني, иза кхечанхьа хьахийна аз: ما نقصت الصدقة من مال. Тахана вай дӀаделлачохь, вай дуьненан хӀуманна тӀера цхьа дакъа, иза гӀелло аьлла хеташ делахь, цхьанне кепара гӀеллуш дац. Нагахь санна вай тешна а долуш, Дала цунах беркат дийр ду-кх аьлла, Делан дуьхьа хир ду аса къематдийнахь, АллахӀ бакъала а суна дикачу агӀор дерзор ма ду яра. ХӀара суна карон дерг ду аьлла, ахь дог тешна а долуш дӀанахь а, Дала хьуна цунах бухахь долуш беркат дина бен дуьтур ма дац хьуна иза. Цхьа а хӀума хьан гӀеллур ма дац. وما مد عبد يده لصدقة, цхьана лайно сагӀина и хӀума дӀадала куьг кховдор ма дац, إلا ألقيت في يد الله. Иза сийлахь волуш волчу АллахӀа хьаэцний бен уггар хьалха. Цуьнан кара кхочур ма дац и ахь дӀалуш долчунна, أي إلا قبله الله تعالى. Дала къобалдиний бен. Дала къобалдиний бен бохург ду иза, кара хьаоьцур бохург, АллахӀа къобалдиний бен цу лайне ахь дӀакхачочун дӀакхочур ма дац, ورضي بها قبل أن تقع في يد السائل. АллахӀ реза хиллачул тӀаьхьа бен и доьхуш верг хуьлийла, я Делан дуьхьа сагӀина цхьанхьа охьадуьллуш хуьлийла иза, оццун кара кхачале я и охьадиллале а, АллахӀ хьуна реза хилла бен и дӀакхочур ма дац, и сагӀа ша доьдуш. Цундела, Иза сагӀа далар а АллахӀа баккъала а къобалдеш ду иза, къематдийнахь вайна кхиош ду иза. وما فتح عبد باب مسألة له غنى. Цхьана лайна вехаш волу дуьненан дахаран шорто елла болу неӀ беллур ма бац, цунна тӀаьхье догӀург хӀун ду, цхьа халонан киртиг яийтина бен. Шена везна волуш волу лайна, цунна цхьа халонан киртиг яийтина бен, я бусалбачу нахана цхьа халонан киртиг яийтина бен, цул тӀаьхьа иза цунна болуш болу бахам гӀелбина бен. ТӀаккха и бахам гӀелбеллачу хенахь чохь а оцу лайно олург хӀун ду, нагахь санна цуьнгахь ийман гӀийла делахь, مالي، مالي, цо шен бахам, шен бахам хӀара мича бахийта яра. Цхьацца хьолехь а, и гӀелделча, цхьана дийнахь, шина дийнахь шен гӀелдала доладелча а, цунах сингаттам бо, со мацалла лийр ма ву олий, оцу хьоле хӀуттуш меттиг. Иза а АллахӀа зуьйш бен тосуш вац хьуна цхьа а бала, цхьа а хало. Делахь а, хьуна хаа дезарг ма ду, хӀун ду хьуна аьлча, хьуна оцу хьан бахамах а дуьсина дерг а ахь пайда оьцур берг хӀун ду? Кхо хӀума ду аьлла ду. Кхо хӀума ду, кхо хӀума царах цхьаъ: وما أكل فأفنى. Ахь дууш долу хӀума ду, и ахь даа ма диъна, цул тӀаьхьа дегӀа дӀакъаьсташ ду иза, цул тӀаьхьа وما لبس فأبلى. Ахь тӀедухуш долу духар ду иза, ахь тӀедоьхначул тӀаьхьа тишло и, цул тӀаьхьа дӀа а доккху. Ахь пайда оьцур долуш долу хӀуманаш ду уьш. Амма иза хӀокху дуьнен чохь пайда ма эцна дӀадолуш ду уьш хьуна тӀера. Амма цкъа а хедар доцург хӀун ду? Пайда ахь оьцур берг, хьуна дуьсур дерг и хӀун ду аьлча а, الصدقة ду иза. Иза ахь делла долуш долу сагӀа ду иза, فأبقى, иза дуьсур долуш ду хьуна иза. Иза дуьсур долуш ду, цунах хьуна пайда бер болуш ду. وما سوى ذلك فهو ذاهب. И доцург а дерриге хӀума дӀагӀур долуш ду, وتارك لمن؟ للناس. Иза дуьсур ду, хийла бисина бакъ бахамаш болуш а кхечу нахана. Хьан доьзална хьо дагаван мега, хьан доьзале доьзална цхьаъ варан боху бохуш, шен гена а дер ду иза. Цундела а ахь хӀокху дуьненан дахарехь а, ахь дӀадиллина санна а кхуьуш ма ду иза тӀехь. Ахь дӀаделла долуш долу сагӀа. Иза доккха ниӀмат ду, тахана и нуш долуш болчу нахана а, оцу сагӀица соьпа болчу нахана, шайн и хӀума кхоъ ца деш болуш болчу нахана а хаа ду, шаьш дӀаделларг шайна дӀадиллина дуй. Цара дӀаделларг шайна дӀадиллина дуй. И дӀадиллина барам кхуьуш буй. Цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ما من مسلم يطعم أخاه حتى يشبعه». Нагахь санна муьлхха бусалба стаг велахь, цо шен бусалба вешина юург яийнехь и вуззалц, я хи малийнехь и вуззалц, إلا باعده الله تعالى, вуьтур ма вац и Дала гена ваьккхина бен, сенах, من النار, жоьжахатех кханалера догӀуш долуш къематдийнахь, وجعل بينه وبينها سبعة خنادق. Иза хандакъ, харш ду иза, оцу жоьжахатин, оцу лайнийн юкъахь ворхӀ хандакъ елларг де, цхьа аз вузийнарг ду шуна иза. Цхьа аз вузийнарг ду иза, я цхьа аз малийтинарг, я цхьа аз делла долуш долу сагӀа ду иза. Оцу ворхӀ хандакъ барамехь, оцу жоьжахатин гена ваьккхина бен вуьтур ма вац иза, цу шора шина хандакъан юкъахь йолуш йолу юкъаметтиг а 500 шарахь гӀаш неӀ балал йолуш йолу юкъаметтигаш йолуш. Оццул гена воккхур ма ву иза, оцу жоьжахатех а, нагахь санна Делан дуьхьа цкъа стаг вузийна, цкъа стагана хи малийна, цкъа стагана сагӀа делла волуш волу стаг Делан дуьхьа. ТӀаккха цигахь кхин а хуьлуш болу пайда хӀун бу хьовсийша, жоьжахате вайна йийцашехь ираш ю иза, къеза ю иза, адаман чов еш ю иза, зулам деш ю иза, амма оцу жоьжахате елахь а, АллахӀан безна болуш болу нах, иштта ца безаш ма яц иза цаьргахьа ойла. Нагахь цхьа лай, цу сагӀина дуьнен чохь хӀума елла ву иза, и лай кхаьчча оцу къематденехьа а, кхаьччахь а, نادت جهنم, и жоьжахате кхойкху боху оцу къематденахь, йист хуьлу боху иза: «يا رب، ائذن لي بالسجود شكرا», хьайна сужуд дан, шукр деш, хьайна хастам беш, сужуд дан бакъо лохьа шена, олу боху оцу жоьжахати цӀаро. Алар бахьана хӀун ду? فقد أردت أن تعتق أحدا مني. Шех а, оцу Мухьаммад пайхамар умматах цхьа лай хьалха ваьккхи ахьа, бахьана хӀун ду аьлча, дуьнен дахарехь цо цхьаъ сагӀа делла аьлла, ма эхь хетара шена, оцу Мухьаммадах, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дина долуш долу амар кхочуш ца дича а ца йолуш, амма оцу лай шена чу кхачахь ваго везар ву аьлла, иза а долуш. Ахь и хьалха ваьккхи ахь и сагӀа бахьана долуш, ма чӀогӀа юьхькӀайчу хӀоттий ахь ша олий, жоьжахате йолушехь, йист хуьлу иза, оццул а беркат ду-кх сагӀа далар кханара догӀуш долчу къематдийнахь, и сагӀа бахьана долуш а вайна цхьа паргӀато хилар. وقد حكي أنه كان في بني إسرائيل, цхьа бану Исраилаш болчу хенахь царах цхьа зуда хилла. И зуда муха хилла аьлча, декъа Делаца хоттаделла хилла и зуда. Амма оцу хенан чохь массех шо тӀаьхье-хьалхе мацалла, хӀума догӀу ца догӀуш, оцу кхин а ца кхуьуш нахе мацалла хьаьдина хилла цу хенан чохь. Мацалла хьаьдина хенан чохь оцу зудчо бага доьллина кхаллар хилла оцу бага дигана. И кхаллар бага дигна а долуш неӀ туьйхира аьлла. НеӀ туьйхинчу хенан чохь оцу неӀаргехь саил вара, хӀума йохуш стаг вара. Цо хӀун аьлла: «أعطيني لله لقمة», Делан дуьхьа дехар ма до ша, и цӀа кхаллал хӀума лахьара ахь шена, меца ву ша леш волуш. ЦӀа кхаллал хӀума лахьара ша аьлча, хьан цо хӀун дина хиллера боху зудчо, багара и ша, бага яьхьна йолуш йолу хьа а яьккхина, Делан дуьхьа сагӀина цунна дӀаелла. ХӀокху зудчунна ша гӀолехь хетта, и ларгахь мацалла оцу веана Делан дуьхьа аьлла, Делан цӀе яьккхина волуш волчу стагал, цундела Делан дуьхьа цунна дӀаелла иза. ДӀаеллачу цхьа хан еллачу хенан чохь дечиг даккха яхана шен бер эцна. И бер эцна дечиг даккха яханчу хенан чохь юкъахьарчийн и бер охьадилла долуш а, дечиг доккхучу хенан чохь цуьнан бера берзо даьхьна хиллера. И хӀучу хенан чохь мохь баьлла нана тӀаьхьаелира цунна, маьхьарца гӀовгӀа еш тӀех суо мохь айина болуш. И тӀаьхьаеллачу хенан чохь а и борз къайлаелира. И яханчу ларца шена хетачу кепара хьаьддоьдуш нана йолуш а, цхьана тегахь хьесапехь кара цуьнан бер а лаьцна, Дала даийтина Жабраил-малик дара иза, цунна дуьхьал хӀоьттира. Цунна дуьхьал хӀоьттинчу хенан чохь а цо хӀун элира хьуна аьлча а, ахь Делан дуьхьа багара хьаяьккхина и лукъма дӀаелла йолуш йолу сагӀина, цуьнан меттан багара хьа а яьккхина, Дала хьуна кхин лукъма хьаяийта хьуна аьлла. Иза ахь дина долуш долу дика бахьана долуш а, хьан сингаттам, хьан гӀела, хьан мохь АллахӀа хаза а хезна, Дала хьан бер хьа а даьккхина, хьуна маьрша хьаделла хьуна аьлла, ахь даьккхина долуш долу сагӀа бахьана долуш. Цундела а и сагӀа даьккхинарг эрна доьдуш дац иза. Аша делла долуш долу сагӀа АллахӀа гуш ву иза. Вай ма-аллара а, шена дерриге хӀуманна тӀехь кхачам а хилла дӀа а нисвелла луш дац иза. Гуттар а чӀогӀа ша гӀоьртина волчу хенахь делларг а, и гуттар а чӀогӀа деза сагӀа ду. Анас дийцина, Дела реза хуьлийла цунна, أنه قال صلى الله عليه وسلم, вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لما خلق الله تعالى الأرض وتحركت. Дала хӀара дуьне кхоьллинчу хенахь чохь тохадалийтина боху хӀара дуьне. Кхоьллинчу хенахь чохь тохадалийтина, и тохадалийтинчу хенахь чохь а, хӀокху дуьнен чохь долуш долу хьал хийцина, хи, латта, лаьмнаш, дерриге хӀума АллахӀа Ша реза волчу кепара дӀахӀоттийна иза. ДӀахӀоттийначу хенахь чохь а маликаш хилла тамаш беш, я Рабб аьлла, оцу лаьмнех тамаш беш хилла цара, ма онда кхоьллина, ма онда ницкъ бу хьоьгахь, я Рабб, хӀокху дуьнен чохь хӀара лаьмнаш дӀахӀиттийна ахь а, цӀа а мардина аьлла. Я Рабб аьлла хаттар дина цара, хӀокху лаьмнел чӀогӀа хӀума кхоьллиний ахь хӀокху дуьнен чохь аьлла. Кхоьллина ша аьлла, сийлахь волуш волу АллахӀ. Ша кхоьллина эчиг аьлла Дала. Юха хаттар дина цу эчигал чӀогӀа хӀун кхоьллина аьлча, цӀе кхоьллина ша. Цу цӀерал чӀогӀа хӀун кхоьллина, хи кхоьллина ша. Цу хинал чӀогӀа хӀун кхоьллина, хинал чӀогӀа мох кхоьллина. Ткъа цу мохал чӀогӀа хӀун кхоьллина, я Рабб аьлла хаттар дичахь, ша и сагӀа ду, цул а чӀогӀа даздинарг, бусалба стаг дӀаделла долуш долу а, аьтту агӀор цо дӀакховдочу хенахь чохь, хӀо аьрру агӀор долуш долчу куьйган гаре сатесна а доцуш, Делан дуьхьа цо дӀаделла долуш долу сагӀа цул а чӀогӀа ду. Иза а хӀун ду аьлча, вай тахана цӀе яккха аьлла, наха сатесна а боцуш, хийла хӀокху кӀирнах дӀадаханчу хенахь чохь, цхьа хӀума долийначу хенахь, вайна хаа а ца хууш, вай хӀоранга дийцина ца волуш, юьртахь хийла мискачу нехан терго ян езаш меттиг, хийла хьал нисдан дезаш меттиг, хийла цӀа догӀа дезаш меттиг, хийла наха шайн цӀе ма яккхахьара олий, и гӀо а деш, и дӀа а нислуш, и хӀума дӀа а доьдуш, оццул чӀогӀа а шайн хӀума кхоа ца даргахь сема бу вай нах, Делан дуьхьа сагӀа даккхаргахь сема бу вай нах. Цундела оцу наха шаьш кхайкха а бай, хӀара дӀаяздахьара, хӀо меттахьара хаийтахьара ас делла аьлла, олуш бац вай нах. И нах кхетам бу шайна сийлахь волуш волу АллахӀ. ялур юй, шаьш Делан дуьхьа сагӀина хӀума елча. Цундела МуӀаз, Дела реза хуьлийла цунна, иштта, оцу МуӀазе дина вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дина къамел ду-кх иза: «الصدقة تطفئ الخطايا كما يطفئ الماء النار». Оцу ахь делла долуш долу сагӀано, аьлла, хӀай МуӀаз, ахь делла долуш долу сагӀано хьан къинойшна, дерриге а къинойшна геч ма до хьуна, ахь летта йолуш йолу цӀе тӀе хи тоьхча, хьайн цӀе муха ю, оцу кеппара гечдеш ма до хьуна аьлла. А вай Элчано хӀун аьлла цул тӀаьхьа? «اتقوا النار ولو بشق تمرة». Шаьш ах даа хурма ю-кх иза, и сагӀиной а оцу жоьжахатин цӀарах хьалхадовлийла шу, цунах кхоьрийла шу. А цундела а вай сагӀина хӀума ялар а вайна хьагуш дерг АллахӀа ханлера догӀуш долчу къематдийнахь вай гечдина дуьхьал дика хилар, оцу жоьжахатех вай лардина хилар. ТӀаккха хьадисул къудси ду-кх иза, сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла: «يا ابن آدم، أنفق أنفق عليك». Ахь дӀалолахь сагӀина, хьуна хьайна юхадогӀур ду хьуна иза. Хьуна хьайна юхадогӀур ду хьуна, ахь дӀаделларг, ахь дӀаделла долуш долу хӀума карор ду хьуна. И ахь делла долуш долу сагӀа, и хӀун ду аьлча, ахь Делан дуьхьа хаа хууш хьайна цунах ял хир юй. АллахӀна баккъал гуш дуй хууш, ахь хьо гучуваха сатесна а воцуш дӀаделла долуш долу сагӀа, и хӀун ду аьлча, سبب لتفريج الكروب. Иза бахьана ду хьуна, хьуна тӀе цхьа гӀайгӀа беанехь, хьуна тӀера и гӀайгӀа дӀа бахьана ду хьуна иза. «وتطهير المرء من الذنوب». Муьлхха дегӀ а къинойх цӀандаран бахьана ду хьуна иза. «وتطفئ غضب الرب». Сийлахь волуш волу АллахӀ оьгӀазло яйаран бахьана ду хьуна иза. «وتدفع البلاء عن العبد». Лайна тӀебогӀур болуш болу бала цунна дӀаайаран бахьана ду хьуна иза аьлла. Иза а, «فداووا مرضاكم بالصدقة». Шайна чохь вижина Ӏаш, могуш воцуш волу стаг велахь а, сагӀина хӀума лой, цуьнан лазар тӀеделаш. Цунна дарба делаш, сагӀина хӀума лойла. Цундела а вай сагӀа далар массо а кепара деза хьахийна а ду, цунах пайда хир бу аьлла хьахийна а ду. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлийла цунна, цо аьлла: «أن الرجل شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цхьа стаг хиллера аьлла ду, иштта цхьа къа бала велхош, «قسوة قلب», шен чӀогӀа шога ву ша, нахе вистхиларгахь шога ву ша, къамел а шога лела шен, цхьа массо а агӀора а шен къамел, шена цхьа ирча хета, нах чӀогӀа оцу къамелана хьовса а хьовсий, реза а ца хуьлу аьлла. Иштта ша хӀун дан деза аьлла тӀеваханчу хенчохь вай элчано хӀун аьллера цуьнга? Нагахь санна хьайна кӀеда хила лаахь, хьайн дог кӀадлойла хьайна лаахь, «فأطعم المسكين», уггар хьалха мискачу нахе лола а лой, царна сагӀина хӀума лойла ахь. «وامسح رأس اليتيم», боберан тӀе а гӀой, цуьнан коьрте куьг хьокхийла ахь, баккъала а ойла кӀадлур ю хьан. Цундела иза бахьана ду вайна а, дуьненан дахарехь, нагахь санна вай шога делахь а, кӀаддала агӀо муха богӀур бара техьа аьлла а, оцу бахьана леладаргахь самадовла. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна ма хаъара, «كان أجود الناس», массочу нахал чӀогӀа кӀеда хилла ву-кх иза. Массочу нахал соьга хилла ву-кх иза, массочу нахал а сагӀа даккхаргахь сема хилла а ву иза. Вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана денахь а, ша оьшуш ма вара иза, юучунца а вайна хууш ма ду, кхайкхадар аларца а, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хаьттича, чохь юург юй аьлча, яц аьлчахь, тӀаккха ша марха кхобур ду, суннат марха кхобуш хилла. Оцу кеппара а, оцу тӀедугӀуш долуш долчу духарца а ма вара вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматах болуш болу нах гӀийла а болуш, шена тӀехь долуш долу духар совдоккхур долуш ма вацара иза. Совдоккхур долуш ма вацара. Делахь а, цуьнан хьал довза а довзуш, оццу цхьана зудчо цунна цхьа бурда тегнера, «Я РасулаллахӀ», аьлла тӀекхуьуш йолу цхьа халат ю иза. «Я РасулаллахӀ, хӀара ша хьуна шен шина куьйга тегина ю хьуна, ахь хӀара тӀеюхийла лаара», аьлла. И тӀе а йоьхна, иза маьждиг чу веара хьуна, маьждиг чу веанчу хенчохь оцу юкъахь волуш волчу цхьаммо: «Я РасулаллахӀ, и хьуна тӀехь йолуш йолу бурда езаеллера шена и тӀолар коч, шена Делан дуьхьа сагӀина дахьара», аьлча, меллаша озийна хьаэцна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дӀаелира иза. Вай элчано цхьа хӀума кхоош яцара, наха шена шен хьал довза а довзуш, хьаелла йолуш йолу хӀума, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаелира и сагӀина. Иза цул тӀаьхьа элчан сахьабаш наха хьанех иштта вай элча ма вара иза. هو لا يرد السائل, цо цхьа йоьхуш волу стаг юха ца тухуьй хьуна хаа ма хаьара, ахь хӀунда дехара цуьнга аьлчахь а, валлахӀи, шена дезнарг вай элчан беркат ма ду аьлла цо, шена ша кхелхинчул тӀаьхьа оцу Бурда юкъехьарчийна ша дӀаволийла лаара шена аьлла. Шена тӀаьхьарчо марчонна аьлла яхана ма яра ша. И кхелхинчу хенчохь цунна тӀаьхьарчийна хилла яра. Иштта цхьа беркатана яххалера, делахь вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхоъ йина ца хиллера. Цундела вайга боху, нагахь санна, масала, إذا جاء إليك السائل, нагахь санна хьо волчу цхьа хӀума еха стаг веанехь а, ولا ترد, ахьа и юха ма тухийла. Ахьа юха ма тухийла и веана волуш волу стаг. Сенна? Хьо ма ву أحوج, оцу веана волуш волчу стаганна а, цул а чӀогӀа а и хӀума ехаргахь, кхечуьнга мел чӀогӀа хьайн бахам бу бахахь а, соьга. Хьо тахана хьайга еха веана волуш волу стаг ахь юхатоьхна дӀавахийтча, и муьлха стаг ву вай вуьйцург вац дера, хӀокху дуьненан дахарехь шен цунах болх бина делахь вац. Делан дуьхьа баккъала а хьашт волуш волу стаг ву вай вуьйцуш верг. Веана волуш волу стаг, ахь хьоьгара цо хьан йоьху хӀума шена хьашт яра хьайн ницкъ кхочург нахьара аьлла. Ахь и юха а тоьхна дӀавахийтчахь а, хьо хьанна тӀе воьрзуш ву? Хьайн ламаз доьхуш, хьайн марха доьхуш, къематде доьхуш, ялсамане йоьхуш, хьан мел чӀогӀа бахам бу бахахь, хьо йоьхучарах хьо а ма ву. Хьо ву йоьхучарах, хьуна кхин а чӀогӀаниг дезна, цундела хьайна и езнехь, и жоп дезнехь, хьуьйра хьайна тӀевеана верг иза юха ма тухийла. Цундела и хьал лардаргахь вай сема хила деза. Элчан сахьабаш уьш муха хилла? Уьш ша сийлахь волуш волчу АллахӀа Къуръан аят доссийначу хенчохь, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون аьлла. И аят деанчу хенчохь, аша, لن تنالوا البر, оцу АллахӀан герга дахар, оцу АллахӀан муьтӀахь хилар дӀа ма доттийла аша, аша и сагӀина хӀума лойла, и даллалца а, иза а лойла аша бохург ду, иза муьлха лойла? Аша уггар пайда оьцун берг, аша шуна уггар оьшур дерг дуй иза, оьшуш доцуш долу хӀума дац ма уьш, шаьш цунах пайда оьцур берг а, шайна оьшур дерг. И аят доссийначу хенчохь а ТӀалхьа, Дела реза хуьлийла цунна, вай элчан сахьаби. Вай элча волчу дукхачех бухара аьлла, уьш муха бара хьуна аьлчахь, муьлхха аят тидам чӀогӀа беш бара, шен деш долу Ӏибадат оццул деш, Далла муьтӀахь хилар карор дац, لن تنالوا البر, Далла муьтӀахь хиларе кхочур бац уьш. Далла муьтӀахь хиларе кхочур бац бохург шайна и гучудаьллашехь, и гучудаьлча хӀокхахь, لن تنالوا البر ма боху, ас деш хӀокхахь Ӏибадат ма ду, хӀара Ӏибадат сан кхоччуш хир дац бохург и далош хилчахь а, ас сагӀина хӀума яллалц айса сайн уггар езанчун тӀера бохуш хилча, ас лелорг хӀун ду те аьлла, и ТӀалхьа хьере хилла, вай элча волчу вахана, Дела реза хуьлийла цунна. Вай элча волчу ваханчу хенчохь а, охьахиъна цо иза, я РасулаллахӀ, аьлла, и аят ю, дийшар. Я РасулаллахӀ, иштта ша кхетош дерг, хӀокху аято бохург и ма ду, бакъ дуй иза? Ду, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я РасулаллахӀ, аьлла цо оцу меттехь ша ваханчу хенчохь. Цуьнан хилла хьуна оцу Мединат чохь цуьнчул хаза беш хилла ца хилла, вуно йоккха беш хилла цуьнан, массо а кепара стом болуш оцу махкахь кхуьуш болла, оцу вуно чӀогӀа езаш хилла оцу ТӀалхьатан. Тахана Делан дуьхьа, я РасулаллахӀ, АллахӀне хьуна и беш ша дӀаелира аьлла, ерриге беш дӀаелира цо, АллахӀан муьтӀахь хилархьама, АллахӀан герга вахархьама. Вежарий, вай дийца долийча ма хан ца тоьуш дукха хир ду оцу сагӀанах хуьлуш болу пайда, тӀаккха масалш, тӀаккха вай тахана деш дерг и нуш волуш волу стаг тахана дукха ву, хӀораммо цхьа кӀеззиг делла а ца луш ца Ӏа вай цхьа хӀуманна эшнера аьлча. Тахана вай иштта сема хилар, тесна цхьана нахана вайн дезаш ахча дӀа а делла, вай паргӀатдевлла бохуш дац шуна, вай паргӀатдевлла дац шуна. Вай оцу лахахь ма хьахдар, уггар хьо хьере хиллачу хенчохь, хьан терза вочу агӀор дерг охьадиган дикачу агӀор дерг дасаделла хьан чекхдаьллачу хенчохь, хьуна ба беана цхьа кхаъ хӀоттийна, хьо хьере хилла, иза юьжгӀате гича хьо такхийна цига вига гӀертачу хенчохь, хьо юхауьттучу хенчохь, хӀокху дуьнен чохь цхьа пӀелг багийча, са ца тохалуш волуш волу хьо а, со а, вайн да деана а, и тептар тӀе хьагайча, дагадогӀу хьуна ахьа дина долуш долу дика. ХӀара дика ду хьуна хьан тахана кхиийнарг, хӀокхул сов даьлла хьуна аьлла. Цкъа а хедар доцуш долу дахар хьуна хьан делча, ма боккха кхаъ хир бу иза. Цундела оцу кхаъе дӀадуьллуш ду шуна вай луш долуш долу хӀума, оцу къематденахь вайн дика кхачаре сатесна долуш. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ бакъала а оцу дикане кхачадойла вай. Вай луш долу сагӀа Делан дуьхьа хуьлийла, АллахӀ реза волчу тӀехь нисдойла вай, ша реза воцучу массочу хӀуманах лардойла вай. وأقول قولي.